Cześć wam wszystkim. Spotykamy się już trzeci raz na kampanię Ashanu w świecie Might and Magic. Jak dotąd wykonaliście pierwszą grupową rzecz. Odwieźliście Annę Krat w tajemnicze miejsce, o którym wiele osób zapomniało i nie posiada żadnej wiedzy. Pozostawiło was to zmieszanymi uczuciami, bo Anna miała swoje zagrania, które nie wydawały się najczystsze, ale nie wiecie, jaką miała motywację z tym wszystkim. Zdecydowaliście się pojechać na północny zachód, do wolnego miasta o nazwie Eridan's Crossing. I od tego momentu zaczniemy sobie ponownie naszą przygodę. Spędziliście parę godzin w podróży. Od Tarladu wydaje się, że nie było zbyt daleko do Eridan's Crossing. Widzicie spore jezioro znajdujące się przy mieście. Miasto, tak jak obserwujecie, jest pewnego rodzaju ułożenia schodkowego. To znaczy, miasto ma swój, nazwijmy to, szczyt i schodzi pod ukosem w stronę jeziora. Mury też to odzwierciedlają, proste, solidne, okrągłe mury. Budownictwo troszeczkę przypomina coś elfickiego, bo widać wyżłobione drewno w niektórych palisadach, w niektórych stropach od budynków. Troszeczkę krasnoludzkiego budownictwa, bo są bardzo praktyczne, zwięzłe i solidne konstrukcje, ale także troszeczkę nowoczesności od ludzi. Ułatwienia, dobry plan miasta. Jest około późnego popołudnia. Wygląda na to, że jesteśmy na miejscu. Jak najbardziej, no to wygląda, to jest pierwsze duże miasto, jakie widzieliśmy od Talongardu. Przepraszam, tylko powiem, miasto jest mniej więcej jak 1/4 Talongardu. Może nawet mniej. Raczej nie pomyliliśmy znowu drogi. Tym razem nie. Jak już mówiłam, byłam wcześniej w Eridan's Crossing. Ciężko by było, żebyśmy pominęli drogę, jeśli nie prowadziła nas osoba, która chciała nas zwieść w złą stronę. Haru to samo chciał powiedzieć. W takim bądź razie widzę, że mamy dwa wybory. Albo możemy zacząć od zjedzenia jakiejś trawy na pocieszenie, że udało nam się. Albo możemy znaleźć ten cały bank, o którym mówiła Anna. Czy ktoś z was w ogóle wie, czym jest ten bank? To jest jakiś człowiek, pan bank, który wydaje... Pierwsze słyszę. Ja też nie wiem. Haru nie ma pojęcia. Myślę, że jak spytamy kogoś w mieście, to wskaże nam drogę. No, miałem nadzieję, że ten pan bank nam uwierzy, że jesteśmy od niej. Mamy dowód, więc myślę, że nie będzie z tym problemu. Lloyd, zatrzymaj proszę powóz.
Hi! Co się stało? Ogólnie rzecz biorąc, na północy widać gęste lasy. Tutaj już zaczyna się granica Airolanu. Nel, ty znasz te lasy bardzo dobrze. Widzicie, że trzeba zajechać od strony zachodniej, bo tam jest stajnia. Czy był powód, dlaczego się zatrzymaliśmy? Po pierwsze, chciałam się troszeczkę przyjrzeć znajomym okolicom. Po drugie, nie chciałam, żeby Lloyd wjechał w bramy. No jasne. Po prawej chyba są miejsca na koni i zwierząt. Myślicie, co powinniśmy zrobić z wozem? Jest nasz. Gdzie go zostawić? Myślę, że przy stajniach. Miejmy nadzieję, że nam pozwolą. Zaczynam kierować konie razem z wozem w stronę stajni. Ja też jadę. Dojeżdżasz, wychodzi w waszą stronę elfka z długimi uszami, dosyć blada, białe włosy. We włosach ma wplecione różnego rodzaju kwiaty. Ma na sobie taką troszeczkę tiarę, ale dekoracyjną, wykonaną raczej z jakichś naturalnych elementów, niżeli z jakichś metali. Dzień dobry! Dzień dobry. Fialtę. Wiatę. Chcielibyśmy skorzystać tutaj ze stajni. Rozumiem. Jak najbardziej. Proszę uwolnić konie i je zaprowadzę. Jest też możliwość zostawienia gdzieś tutaj wozu? Można pod murami. Tur. Ha. Cóż za majestatyczne stworzenie. Ukharu chyba widzi pierwszą postać, która wie, co to tur. Parę orków również porusza się w rejonach tutaj na turach, więc chociaż rzadki to widok, jednak na ziemiach Airolanu jest ich mała garstka. Ukharu jest zaciekawiony. Siadam z Shodoya, ściągam jakiekolwiek tobołki, które tam na nim są, żeby został sam, no i odprowadzam go. Ona ci pokazuje, że ona może, więc kładzie rękę na jego pysku. Zauważyłeś, że Shodoy zachowuje się bardzo spokojnie, nie ucieka od niej. To ja też schodzę, zdejmuję z uprzęży konie i prowadzę je do elfki. Ruwen też zbiera swoje graty z powozu i zeskakuje. Nell również schodzi, zabierając swoje rzeczy. Ukharu, czy pomógłbyś mi przesunąć ten wóz pod mury? A Białoszaty sam nie może. Myślę, że bardzo by mi się przydała twoja pomoc. Albo twoja, Nel i Ruwenie. Niech Białoszaty po prostu powie. Przyzna się, że jest słaby i potrzebuje pomocy Ukharu.
moc mięśni nie jest ze mną i czasem warto poprosić kogoś o pomoc. Mam nadzieję, że ty też poprosisz o pomoc, jeśli będziesz potrzebował. Ukaru się z tym zgadza. Trzeba prosić o pomoc. Ale chciał po prostu słyszeć, jak człowiek mówi, że jest słaby. I pomaga mu z tym wozem. Elfka wprowadza konie oraz Shodoya stajnie. Zapamiętam was, ale jakbyście mnie szukali, ja jestem Brigitte. I ile płacimy za usługę? Nie płacicie, O, ale zachęcam do skorzystania z elfiego targu. Na pewno się tam wybierzemy. No tak mówię do, mówię do reszty. Tu nie pobierają opłat, a Ukaru w Talonguardzie zapłacił 4 sztuki złota za Shodoya. Wydaje Za mi się, noc? że... Za noc? Dzień. Wydaje mi się, że 4 sztuki to trochę za dużo. Ukaru też tak mówi. Prawie nie było go stać na jedzenie. Najwidoczniej ludzie mają inne podejście do zwierząt. I jeszcze Ukaru sam musiał wypuszczać Shodoya, kiedy jechaliśmy na misję. Albo inne podejście do zwierząt, albo inne podejście do Pieniędzy. Ukharu. czy Brigitte cały czas tutaj jest? Czy już odeszła z tymi końmi? Wprowadza je, ale możesz do niej zawołać albo podejść do niej. Stajnie są bardzo duże, pomieszczą ogromną ilość koni czy innych wierzchowców. Ale to są bardziej zagrody, czy budynki właśnie? Tak, zagrody, wiesz? Mhm. Zagrody jak najbardziej, co prawda z dachami takimi sporymi. Pani Brigitte, mamy jeszcze jedno pytanie. Tak? Gdzie spotkamy pana Banksa? Banksa. Banka, Pie- pana Banka. Banka? Pierwsze słyszę. Hmm. Myślę, że Lloydowi chodzi o coś, co jest nazywane bankiem albo kogoś. Bank Shantiri. W centrum miasta. Duży, złoty budynek. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Udamy się tam teraz. Jeszcze raz dziękujemy za opiekę. Miłego czasu w Eridans Crossing. Dziękujemy. Dziękujemy. Kiedy się trochę oddalimy, już nie będziemy przy niej. Dobrze, że Osesek się wygłupił z tym człowiekiem bankiem, a nie ktoś inny. Ukaru też myślał, że to człowiek. Albo istota inna. Pierwszy raz się spotykam z czymś takim, no. Myślę, że Muszę przyznać, że ja też myślałam, że to człowiek. Zazwyczaj takie śmieszne imiona są krasnoludów. To racja. Lepiej po prostu było spytać wprost. W takim Dobrze, razie Może kierujmy Ukaru się myśli, że do może centrum. ten budynek nazywa się od człowieka. Może ten człowiek miał na imię O. bank i zbudował budynek. to jest możliwe. Najbardziej. Ale przecież Anna mówiła, że w Talongardzie też znajduje się bank. Może wybudował parę. Bogaty musiał być z niego gość. Ciekawe, W końcu gdzie ma nasze trzymał pieniądze. A teraz jeszcze bogatszy. No nic, chodźmy go znaleźć. W takim bądź razie kierujemy się do centrum miasta. Wchodzicie i widzicie od razu tak naprawdę coś, co można nazwać właśnie elfim targiem, rozciągający się półpierścień od północnej strony miasta. Wszędzie widać najróżniejsze rzeczy.
ubrania bardzo etniczne, jak na elfów. Lustra, rzeźby, strzały, bronie, pancerze, biżuterię, najróżniejsze jakieś smakołyki. Chciałbym, jak idziemy, przyglądać się tym rzeczom. Czy one mają jakoś napisane ceny koło siebie, czy tak nie bardzo? No, Metki. Made Nie, in nie, ale China, myślę- takie. ale myślę, że nie wiem, zastanawiam się, czy jakąś, nie wiem, tabliczka z... na przykład- Nie, Okej, absolutnie. dobra, no to na razie po prostu się przyglądam i z ciekawością. Jest naprawdę duża ilość, wiesz. Budynki są dosyć ciasno, przez to, że jest targ. Są dosyć wysokie, co najmniej na 5 metrów, dwupoziomowe, w których niektórzy jeszcze mieszkają. Ale czy o tej porze jest jeszcze jakiś ruch, czy już tak bardziej... I jest jak najbardziej. Miasto nie jest uśpione. Miasto, co więcej, nie wydaje się być bazowane na pewno na roli, na farmerstwie ogólnie. A czy jakby ci ludzie, przepraszam, elfy z targu, czy te istoty jakie są jakoś na nas reagują, na nasze przybycie? W sensie, no nie, że jakoś tam ale czy jakieś wzroki się na nas kierują? Boże, oczy się na nas kierują. Weszliście dopiero. Okej, dobra. Ale jak tak troszeczkę chodzicie sobie, mniej więcej doszliście do połowy, wzrok najbardziej kieruje się na Ruvena. Zaciekawiony, nie jakiś wrogi, absolutnie, ale zaciekawiony. To jest wzrok jakiejś konkretnej osoby, czy... Nie. Różnych elfów głównie. Elfy zwracają na ciebie uwagę. W takim bądź razie wyprostowuję się i idę dalej. Dumny. A ja bym się chciała rozejrzeć za jakąś biżuterią może? Za jakąś może mniejszą figurką? Czegoś konkretnego w jakimś konkretnym kolorze? Za jakąś srebrną figurką właściwie, jak już. Albo Srebrną. W kształcie czego? Bo to jest bardzo wiele kształtów. Może zwierzęco? Jest srebrny jeleń. Taki na piedestale jakby. I o czymś wspomina. Nieważne. Przepraszam, w jakiej cenie będzie ten jeleń? Ten jeleń będzie za 30 sztuk złota. Rozumiem. Jak na razie nie mam takich pieniędzy, muszę się udać do banku, ale jest piękny i Odłożyć? zastanowię się jeszcze nad tym. Dobrze. Będzie tutaj grzecznie stał. I ja chciałbym jeszcze zobaczyć, czy jest tam jakiś oręż, jakiś kowal, albo takie stoisko kowalskie, coś tego typu. Jest jak najbardziej. A ja chciałbym podejść, zobaczyć jakie tu są ceny w porównaniu do Talangardu. Elf z czarnymi prawie włosami, z dosyć surową miną, nie jest tak delikatny z rys, jak pozostałe elfy na ogół są. Ma spracowane ręce i jest silny, żylasty, można by powiedzieć. Dobrze zbudowany. Czy jest tam na wystawie jakiś toporek taki właśnie do rzucania, albo coś tego typu, taki jednoręczny? Wiesz co, tutaj w większości są miecze, włócznie, łuki, pancerze. Finezyjne bardziej bronią. Okej, rozumiem. A włócznie są, rozumiem. Okej. To podchodzę w takim razie do tego elfa, co to jakby tam pilnuje, sprzedaje.
Mukharu chciałby się dowiedzieć, za ile są te włócznie i wskazuje na nie. Te włócznie są za 24 sztuki złota. Czy to krasnoludzka robota? Nie, to moja robota. Mukharu jeszcze nie miał elfiego oręża. Czym wyróżnia się elfi oręż? Elfa sztuka kowalstwa. Podrzuca tak troszeczkę włócznią w ręku, tak, że jej grot się zakręcił. Pokazuje tak poziomo w rękach trzymając. Ta włócznia jest z utwardzonego słonecznego dębu. Prawdopodobnie nigdy się nie złamie, chyba że ktoś użyje ogromnej siły. Grot nie jest zrobiony ze stali, pokazuję ci, tylko ze szlachetnych kamieni, które mają mniejszą szansę się stępić. Jakby Mukharu rzucił we wroga taką włócznią, przebiłaby pancerz? Jest w stanie w jakimś stopniu przebić. Czy Mukharu mógłby tylko spróbować, nie rzucić, tylko dotknąć? Pokazuję ci, daję ci. Chciałbym tak, wiesz, tak próbować, ale nie rzucić, nie? Tylko tak sobie jakby przymierzyć do rzutu? Czy jest lekka? Jest bardzo dobrze wyważona. Ma fajne, wypolerowaną drewno. Jest dobra w dotyku, czuć, że giętka. Czyli raczej to jest odpowiednia cena za taki wyrób, nie? Tak jakbym ją wycenił z moich umiejętności. Możesz na wycenę rzucić. Okay. To jest z wiedzy, nie? Mhm. Czy +1 do oręża się dodaje w tym wypadku? Tak. Myślę, że tak. 15. 15. Czyli ogólnie 16 łącznie. Nie, bo to już Nie. dodałem. Bo ja mam -1 wiedzy. A, no tak. Uważasz, że to prawdopodobnie odpowiednia cena? Okej, dobra. Że na pewno nie jest jakaś kosmicznie wygórowana, czy wygórowana w ogóle. Dobra. To jest coś innego od tego, co oseski robią, Lepszego na pewno niż to, co No. Seski robią. bo to nie jest taka, wiesz, masowa produkcja tego. Te, które miały oseski, to te włócznie, te całe drzewnia są takie kruche. Okej. Dobra, no to w takim razie, jak już to przetestowałem, to oddaję temu elfowi. Dobry wyrób. Mukharu idzie do banku. Zastanowi się nad kupnem. Może wróci. Potakuje. Idę dalej. W takim razie jeszcze ja chciałbym się rozejrzeć, czy nie ma gdzieś na targu leżących owoców, które tak bardzo pamiętam i kocham z mojego dzieciństwa. Na przykład jakieś mango, coś w tym stylu. Coś bardziej egzotycznego. Mhm, egzotyczna. Wiesz co? Możesz sobie rzucić na śledztwo lub na percepcję, jeżeli byś chciał, za czymś takim właśnie ciekawym. W takim razie rzucę na percepcję. Sześć. 6. Nic takiego szczególnego ci nie przychodzi do głowy, ale możesz zawsze kogoś spytać. To chciałbym zauważyć jakiś warzywniak, jakiś taki sklep z jedzeniem. Mhm. To- Widzisz ciekawą rzecz. Jest sklep,
w którym nie ma podłogi. Jest od razu ziemia i widzisz, że w środku rosną najróżniejsze owoce. W takim... Ale takie owoce, że ciekawe. Widzisz coś niby jak jabłko wygląda, ale jest bardziej kuliste. Z drugiej strony widzisz coś też okrągłego, ale większego, z takimi jakby paskami, ćwiartkami. Widzisz coś jak wysuszona cytryna w kolorze brązu. No i widzisz jakby włochaty jakiś owoc. Czerwony, jakby z czerwonymi włoskami. On sam też jest czerwony. To wchodzę do sklepu, rozglądając się, na pewno bardzo zaciekawiony za tymi wszystkimi wyrobami, jeśli to tak można nazwać. I jest tam jakaś lada, jakaś kasa, coś w tym stylu, za którą siedzi jakaś osoba? Właściwie to nie ma czegoś takiego, po prostu przed wejściem znajduje się mężczyzna. Mhm. To... czyli... Okej, to wchodzę na razie do tego sklepu i rozglądam się i chyba najbardziej zaciekawiło mnie to ten czerwony owoc. Ten okrągły czerwony owoc. On jest na jakimś... Na jakichś krzakach. Na krzakach, okej, rozumiem. Chciałbym go zerwać w takim razie. A nie, proszę poczekać. Dobrze. I czekam, stoję w miejscu. Rozumiem, że będzie pan kupować to. Zgadza się. Jeśli mogę się dowiedzieć, jaki jest tego koszt? Rambutanów? Chyba. Pierwsze słyszę. Pół sztuki złota za jedno. Hmm. W takim bądź razie poproszę 2. Zrywa po prostu tobie. To Widzisz, jak roślina zatrzęsła się po tym, jak on zerwał. To wyjmuję 1 sztukę złota i przekazuję mu. Tylko przepraszam, ale pierwszy raz będę to spożywał, więc jeśli mógłby mi pan powiedzieć, jak się to je? Trzeba rozciąć i to białe samo zjeść. I Jak będzie bardzo dobre. coś w stylu jak cytryna? Nie. Czy jadł pan kiedyś śliwki lub winogrona? Myślę, że mogłem się spotkać, więc tak. To proszę sobie wyobrazić, że to jest jak połączenie tych 2 owoców. Dziękuję panu bardzo. Jeśli jeszcze zdarzy mi się przechodzić tutaj w późniejszych godzinach, na pewno wstąpię po coś jeszcze innego. Zapraszam bardzo serdecznie, ale trzeba się śpieszyć, bo później może być zamknięte. Ale jestem tu jutro i Tak. pojutrze. Dobrze. Dziękuję panu bardzo. Do widzenia. Wychodzę. I staram się wypatrzeć swoich towarzyszy. O, widzisz ich rozbitych całkowicie po całym targu. Co w międzyczasie, Lloyd, jeszcze ty robiłeś? Okej, ja chciałem zobaczyć, na razie z żadnym sprzedawcą nie rozmawiać, ale chciałem zobaczyć, na targu się rozejrzeć za rzeczami, które ewidentnie nie pasują do stoiska, na której są. Na przykład miecz na stoisku z jakimiś wyrobami, jakimiś figurkami, albo taki... Wiesz o co mi chodzi? Mhm. Okej.
Nie wiem, czy to cię zaspokoi, natomiast widzisz kamienny miecz znajdujący się w takim jakby warsztacie, w którym grubsza dziewczyna, człowiek z granatowymi włosami związanymi w warkocz. Wydaje się być jakoś cholernie znajoma. Jest do kogoś podobna, ale jeszcze nie wiesz do kogo. Widzisz tam różne popiersia, jakieś po prostu płaskorzeźby, czy właśnie inne rzeczy. I właśnie jest taki miecz. Widać, jakby były na nim różne ozdoby, ale nie powiedziałbym, że runy. Okej. I reszta stoiska jest takimi właśnie rzeźbami. Tak, jak najbardziej. I widać też, że ona ma parę po prostu bloków różnych minerałów, różnych kamieni, które wykorzystuje podczas swoich pracach. Odejdę. Dzień dobry. Dzień dobry, co wspaniałe stoisko. Nigdy nie widziałem tylu rzeźb naraz. No hej! Tak podobają ci się moje rzeźby? Są naprawdę spektakularne, zwłaszcza te popiersie tutaj, ten miecz. Patrzy na ciebie wnikliwie. Rzuć proszę na charyzmę. Mhm. Naturalna jedynka. Dobrze, zaczynamy. Nie. Przepraszam, czy my się wcześniej nie spotkaliśmy? Nie wydaje mi się. Chociaż twoja twarz jest taka popularna, że mogło mi po prostu uciec. To dziwne, bo może to dziwnie zabrzmieć, ale jak panią zobaczyłem, to pomyślałem, że skądś panią znam. Możesz No ale- rzucić na wiedzę, żeby się zastanowić skąd. Mhm. Kogoś, na pewno kogo poznałeś w Talonguardzie. Okej. 13, wystarczy. Wygląda bardzo bliźniaczo do tej karczmarki z Płaczącej Wierzby. To była krasnoludem, prawda? Ona nie była krasnoludem. Nie. Jej mąż był. O, już. Bo właśnie byłem w Talongardzie niedawno i byłem w takiej karczmie Płacząca Wierzba. Czy coś to mówi pani? No jasne, że mówi. Moja siostra tam pracuje. O, za niezwykłe zbieg okoliczności. Zjedliśmy tam najlepsze jedzenie, jakie jadłem od dłuższego czasu. No cóż, a mnie rozwiało tutaj. Myślę, że Słuchaj, nie obrażaj się, tak na ciebie patrzyłam, bo szukam wystarczająco dziwnej twarzy. No, Mam mamy pewien towarzyszy. projekt. Potrzebuję kogoś wyjątkowego, kogoś, kto wygląda tak... myślę, że zainteresuje panią bardzo moi towarzysze. Oni są naprawdę niezwykłymi ludźmi. Może w przeciwieństwie do mnie. I jeden jest na przykład orkiem. Ma takie kły niesamowite to jest. Orkowie tędy przechodzili. To musi być ktoś wyjątkowy. Jakbyś mógł ich przyprowadzić, to będę miała coś dla nich. Po piersie, troszeczkę taniej. No dobrze, powiem to im, ale
Ty co Właściwie, mojej siostry, wiesz może? właściwie to moja przyjaciółka bliżej się z nią rozmawiała. Ja byłem u niej tylko na chwilę na jedzenie. Myślę, że ona jak ją przyprowadzę, to więcej da radę powiedzieć. Nie ma sprawy. O co Widzę- właściwie chodzi z tym mieczem? A, to jest taka dekoracja. Rzuca się w oczy, to na pewno. Widzisz, że on jest w kolorze brązu z właśnie czarnymi, lekkimi takimi maźnięciami. Myśl o takich troszeczkę tribalach namalowanych na nim, na czymś takim na pewno nie krasnoludzkim, nie myśl o runach. On jest krótki, on nie ma dłużej niż 50 centymetrów. Mhm. Wygląda bardziej jako ozdoba, prawda? Zgadza się. Mhm. No dobrze, to pójdę po nich. Jak załatwimy. Do kiedy będzie można panią tutaj spotkać? O, to krótko już, bo już ciemno się robi, ale nasze miasto żyje troszeczkę jeszcze w nocy. No to wspaniale. To może jeszcze dzisiaj się uda złapać. Będzie pani jeszcze jutro? Oczywiście, że będę. No to jak nie dzisiaj, to jutro. Dziękuję bardzo za rozmowę. Niesamowite, że udało się spotkać już tak szybko znajomą osobę. To ja wracam do pracy. No i wracam do reszty. No to wszyscy jakoś tam pochodziliście po targu, każdy popatrzył za swoim. Widzicie znowu Ruvena z czymś dziwnym, co je. Wygląda dziwnie, jest kosmate i różowe. Ale zjada coś białego ze środka. To coś białe ma kolor jak ugotowana pierś z kurczaka prawie. Takie białe, takie włókniste trochę. Gość nie kłamał. Rzeczywiście bardzo dobre. Ale cóż to takiego? Powiem ci, Lloydzie, że do niedługiego czasu nie wiedziałem sam, ale nazywa się to rambutany. Rambutany. W środku. To w środku wygląda jak ugotowana pierś z kurczaka. Wyglądać może, ale smakuje zupełnie inaczej. Zdecydowanie o wiele bardziej słodko. Ukwaru się zastanawia, czy są owoce, które smakują jak pierś z kurczaka. To w sumie owoc czy warzywo? Moim Zioło? zdaniem owoc. Ponieważ jest słodki i wygląda jak owoc. Co ja... Raczej poza tym... Może rosło na drzewie. Warzywa nie rosną na drzewach. W sumie racja. Aczkolwiek rosło na krzaczku. Hmm. To takie w sumie mniejsze drzewo. Ja myślę, że jestem tutaj trochę ignorancki, ale chyba roślina to roślina. Warzywa wiem. też nie rosną na krzakach. Boże, pomidor. Pomidory rosną. Chociaż u Karu słyszał takich, co mówili, że pomidor to owoc. Myślę, że jednak mamy ważniejsze rzeczy na głowie. Jeżeli spotkałeś takich ludzi, to chyba urwali się z ogona Aszy. W każdym bądź razie, czy wy znaleźliście może coś, co was by zaciekawiło? No, ja nie Tak, powiem. Dlatego u Karu musi iść do banku. Wasza trójkę niech rzuci na charyzmę, czyli bez oczywiście Lloyda. Po prostu na charyzmę, nie na Po żaden prostu ten. na charyzmę. 13. 9. 4. Nieważne.
To jak? Kierujemy się do tego centrum, szukamy banku, czy macie tu jeszcze coś do zrobienia? Ukaru chce znaleźć bank, by kupić włócznie. Włócznie. A czy może widziałeś, bo zgaduję, że byłeś u jakiegoś kowala, skoro mówisz o włóczniach. Czy miał może wyroby bardziej skierowane pod obronę? Mam na myśli Czy widziałem tam tarcze. tarczę? Bo na pewno widziałem pancerz, a nie wiem, czy była mowa o tarczach. Oj, była taka ładna, szmaragdowa tarcza. Ukaru widział zieloną tarczę. Jakby z łuskami gadzimi. Tak by jaszczurka. No nic, to pójdę razem z tobą, jak już będziesz chciał kupić coś. Też sprawdzę. Czy Chętnie były, zobaczę. czy były jakieś łuki lub miecze? Ukaru widział miecze. Nie zwrócił chyba uwagi na łuki. Może były. Nie dla Ukaru. Nie, były. Były. Tak. Ale to nie dla Ukaru. W takim razie może też się przejdę. Choć z drugiej strony znalazłam taką piękną figurkę. Chciałabym coś kupić na tym targu, aby wspomóc mych braci. I siostry. Najpierw trzeba mieć za co. Ukaru uważa, że trzeba znaleźć bank. I Właśnie pracę. też tak sądzę. I zaczynamy się kierować w stronę banku. W stronę centrum raczej miasta, szukać banku. Okej. Widzicie sklep z mięsem, z którego bardzo ładnie pachnie. Fantastyczny sklep. No chyba, że ktoś nie lubi mięsa, no to wiadomo. Które z was najbardziej lubi mięso? No chyba Ukaru, no nie wiem. Ukaru na pewno bardzo lubi. Ruwen woli owoce morza, więc to nie jego działka. Nel też lubi mięso. Nie bardzo, ale lubi. Praktycznie tak samo jak Lloyd. Nie to, że nie cierpi mięsa, ale Patrząc na Lloyda, to Ukaru sądzi, że za dużo mięsa to on nie je. Zbliżając się zapachem Ukaru, prawie przyklejasz się do szyby od witrażu sklepowego i widzisz tam najróżniejsze mięsa, kiełbasy, szynki, boczki o różnych barwach. Chyba nie ma Jest zielonego, prawda? A właściwie to jest, a tak ładnie zielone. Ukaru ma mieszane myśli. Z jednej strony czuje ładne zapachy, a z drugiej strony widzi zielone mięso. Ukaru się już przekonał, że zielone mięso to nic dobrego. Masz na myśli, że jesteś głodny? Nie. Znaczy też, ale Ukaru ma na myśli, że ładnie pachnie. Właściwie jakby się nad tym zastanowić, nie jedliśmy cały dzień. Mamy jeszcze troszkę naszych racji. Ale to wasz wybór. Ja jednak sobie odpuszczę. Ukaru woli świeże rzeczy niż suszone. I wchodzę do tego mięsnego. Chodzę za nim. I ja zostaję na zewnątrz. Jest taki mały dzwonek, który po prostu framuga drzwi uderza, jak wchodzicie. I widzicie taki materiał, długi i szeroki, zasłaniający jakby dalsze, jakby za ladą. W bardzo orientalne kolory, nie pasujące do tego miasta. Słyszycie głos. Już idę. Słyszycie kroki i wychodzi istota
którą na pewno żadne z was nie miało okazji kiedykolwiek zobaczyć. Widzicie ogromnego białego tygrysa na 2 nogach, wielkiego na dosyć ponad 2 metry wzrostu, ubranego w skórzane w skórzane ubrania, dodatkowo z pewnego rodzaju płóciennymi akurat spodniami, bez butów. Jest biały i majestatyczny, ma bardzo piękne niebieskie oczy. Ja tak trochę... No nie, duże jest ten jakby pomieszczenie, w którym jesteśmy? Dosyć spora. Ja tak się zbliżam do Nel. Chyba rzeźnikowi uciekło jedzenie. Nie zdążył przyrządzić. Musimy chyba go wezwać. Nel tak patrzy, niesamowicie zaciekawiona. Proszę, proszę wybaczyć moją bezpośredniość, ale nigdy nie widziałam kogoś, kto byłby taki jak pan. Ogólnie jest wyższy od Ukharu o gdzieś 20 centymetrów. Więc... My nie widzieliśmy, żeby on mówił, jakby to, co on powiedział, było jeszcze za tą kotarą, nie? Mhm. Widzę, że was wryło kompletnie. No matkę ziemię, co mówi. Karu, myślę, że to jest rzeźnik. Tak, jestem rzeźnikiem. Czy mogę wam coś podać? I Ukary trochę stoi jak wryty. Nel dosyć też. Jest oczarowana jego pięknymi niebieskimi oczami. Ukar już widział byko ludzi, krowo ludzi, ale Jesteśmy z tej samych czasów, orku. Ukaru sobie nie przypomina. Ukharu, Ashawi, ork, wojownik z Ranaru. Kupujecie? Właściwie Czy sprzedajecie? A co można sprzedać? Mięso. Nie, u Ukaru nie ma mięsa. Nel chyba też nie. nie, w żadnym wypadku nie mam mięsa. Bierze swoje, ale to... Patrzy na Ukharu zmieszana. Na pewno moje zapachy was przywiodły aż tutaj. To akurat prawda. Bajczu wie, jak oprawić zwierzynę. Co Ukharu mógłby tu kupić? Mięso. Jak widzisz, Ukharu mam pod dostatkiem. Chciałbym się zacząć rozglądać, co on tam ma w środku. No to przecież dałem ci opis. No a tego zielonego. Chcę podejść do tego zielonego czegoś. A, interesuje cię mięso z leśnego nosorożca. Prawdziwy okaz. Rarytas. Z czego? Z leśnego nosorożca. Czy mi leśny nosorożec coś mówi? Nie, to coś naprawdę rzadko spotykanego. A czym konkretnie jest leśny nosorożec? Czemu jest zielony? Zwierzęciem
bo takie ma mięso przez pożywianie się cały czas roślinnością w Airolanie. Przez to jego mięso się barwi i dodaje całkiem niezłego smaku. Nie trzeba w ogóle tego doprawiać. Jest bardzo ziołowe. A ile Ukharu by zapłacił za to mięso? A ile Ukharu chce? Za Rozumiem, że to kilogram. są jakby jakieś polędwice, czy to jest jaki Taka szynka, jakby to powiedzieć, trochę Okej. wiązano. Za kilogram 80 sztuk złota. A z tego i wskazuje na takie normalniejsze mięso? Ale na szynkę, czy jakiś... Tak, inny na taką rodzaj- zwykłą szynkę, jakąś taką normalną. A, tak. To z dzikich kuźców. A to z tego kilogram tylko 40 sztuk złota. Ukharu chyba jednak Prawdziwy rarytas. Żywią się truflami. Nawet Ukharu nie żywi się truflami. Ukharu chyba jednak zadowoli się suszonym mięsem. A jak byście zwą twoją rasę? Ja jestem Rakshasą. Ukharu zapamięta. Nie, chciałby się pożegnać, tam machnąć do niego i wyjść. To jest nie na mój portfel. Zapraszam. Później. Jakbyście mieli jakieś niestandardowe mięso z różnych dzikich istot, możemy się dogadać. Zapamiętamy. Dobrego dnia. Bajo. Jajo. Czyli wychodzicie wszyscy? Tak. Okej. Tak. Jak? Nie widzę, żeby się coś kupili. Jak wasze postacie, jak wy, przepraszam, jak się czujecie po spotkaniu z taką przedziwną istotą? Jego oczy, bo były momenty, jak on chodził troszeczkę po tym sklepie, w nieco ciemniejszych miejscach sklepu robiły się wręcz świecące w błękit. Ukharu jest zszokowany, a z drugiej strony zszokowany i tą postacią i tymi cenami, więc jakby znaczy, że on wychodzi z tego sklepu trochę tak oszołomiony tym wszystkim. No ale na pewno zapamięta sobie nazwę tej rasy. Myślę, że Nell jest niesamowicie zaciekawiona już nawet nie tym, co on sprzedawał, ale samym sprzedawcą. I jakby wywarł na niej duże wrażenie. Poza tym to był pierwszy raz, kiedy widziała, kiedy spotkała Rakshasę i nie miała pojęcia, że coś takiego może nawet istnieć. Więc ma sporo w głowie do poukładania. Ukharu nie wie, czy Osasek zrozumie, ale rzeźnikiem był wielki kot. Tak, I tak. to naprawdę niesamowicie. Był większy od Ukharu. Na jego rasę mówią Rakshasa? Rakshasa. I sprzedawał mięso po 80 sztuk złota za kilogram. 80 sztuk złota? Ile? Myślę, że powinniśmy iść dalej. Do banku. Do banku. Zgadzam się z Lloydem. Idziemy dalej.
Zmierzamy do banku. Zgadza się. Dobrze, schodzicie niżej tak naprawdę, coraz bardziej kierując się na południe miasta. Dochodzicie na coś, co można by nazwać placem głównym. Tutaj jest całkiem sporo wolnej przestrzeni. Ciekawy jest plan miasta, bo przypomina troszeczkę takie greckie amfiteatry. Jest sporo miejsca, ażeby sobie usiąść, sporo miejsca na wszystko. Na samym środku, na samym południu znajduje się konstrukcja, która odbiega mocno od innych. Jest pomalowana na złoto, z pięknie kaligraficznie wykonanym szyldem, wykonanym akurat z metalu, z napisem Bank Shantiri. Erpisus z Shantiri, czyli po elficku odpowiednik tego. I jeszcze po krasnoludzku Urga Shantiri. Dodatkowo po lewej stronie znajduje się mała świątynia Sylany i po prawej Ilata. Dodatkowo w otoczeniu znajduje się karczma. Bardzo pomalowana na wszystkie kolory po prostu. Ktoś miał bardzo artystyczną wizję, jak to robił. Jest drewniana, natomiast jest pomalowana trochę na czerwono, trochę na niebiesko, zielono. Fioletu jest nawet trochę. I jest szyld z drewna Tutirimi. Dobrze, to zanim wejdziemy do banku, tego budynku, cokolwiek to jest, to chciałbym wam coś powiedzieć. Aktualnie używam innego imienia niż dali mi rodzice. Nie wiem, czy to jest istotne, ale moje poprzednie imię jest trochę zawstydzające. Ukharu uważa, że to profanacja. To Jak tak znaczy, można? to znaczy jakie? Widzicie, że Lloyd trochę się zaczerwienił. Nel się tak trochę nachyla nad tobą. Aleksiej. To Aleksiej. takie ludzkie imię. Tak. Takie Norma. Dziwne w tym imieniu jest właśnie normalność. Chodzi o to, że zostało mi nadane po takim królu. I nie czuję się godny tego imienia. Tak więc pomyślałem, że jak już podróżujemy od tyle czasu, to mogę wam powiedzieć taką rzecz o sobie. To miłe z twojej strony, że się przed nami otwierasz. Aczkolwiek nie rozumiem, czy mamy teraz się do ciebie zwracać per Aleksiej? Wolałbym jednak Lloyd. Okej. Ukharu uważa, że to haniebne nie nosić swojego imienia. Więc dziękujemy za szczerość, natomiast to dosyć dziwne wyznanie. Ukharu nawet jakby nazywał się Osesek, nosiłby to imię godnie. No, ja nie jestem Ukharu. Nie, jesteś Aleksiej.
I tak Ukharu będzie się do ciebie zwracał. Oj, Czy... Jaka jest wasza opinia? Wolicie się do mnie zwracać tak czy tak? Bo wolałbym Lloyd, ale... Poprosiłbym Nel o rzut na historię. 18. Pamiętasz, że faktycznie poprzedni król, który zginął nie tak wcale dawno temu, ludzi, w 951 faktycznie nazywał się Aleksiej Gryfin IV. Był królem imperium i wiesz, że zginął podczas tak zwanych wojny Szarego Przymierza podczas ostatniego zaćmienia. I wiesz, że w Airolanie od tego czasu było dużo, można by powiedzieć, żali, troszeczkę wstydu, że elfy nie wykazały się tak dzielne jak ludzie. Hmm. Tak więc, jaka będzie wasza decyzja? Myślę, że mogę mówić do ciebie, Lloyd. Chociaż jak tak o tym myślę, faktycznie pamiętam króla Imperium Aleksieja IV. Właściwie Jest dosyć pamiętam o nim historię. Po jego śmierci w Airolanie nie było już tak wesoło. Ja o Aleksieju pierwsze co słyszę, więc myślę, że nie podczas powinno ostatniego- przeszkadzać. Zginął nie tak niedawno podczas ostatniego zaćmienia. Hmm. To może nie będę mówił per Aleksiej, żebyś ty nie zginął za szybko. Ja raczej też będę mówić Lloyd. Ukharu będzie mówił o Sesek. Łatwiej zapamiętać. Czyli nic się nie zmienia. Zgadza się. Cudownie. To dobrze. To co? Ale wiesz, Nel, na pewno, że to demony zabiły Aleksieja. Mhm. To co? Kierujemy się na wypłatę. Do No. banku. Zasłużyliśmy. Tylko kto ma podpis panny Anny? Ukharu ma. To dobrze. No to chodźmy. I wchodzimy do banku. Chodzimy do środka do banku. Okej. Czujecie dziwną energię w momencie, w którym wchodzicie do banku? Tak jakby coś się podziało z waszymi magicznymi zdolnościami. Ale to tyle wam powiem. I dla Ukharu nic się nie zmieniło. Zmieniło się. Ale to może kiedy indziej. Wchodzicie i na wprost was widać schody prowadzące wyżej. Po lewej stronie widzicie kontuar przedzielony stalowymi kratami. Widzicie starszego mężczyznę z długimi wąsami, człowieka, z dłuższymi włosami, już troszeczkę przerzedzonymi, związanymi kokardką z tyłu, taką malutką, w szarej jakiejś kapocie, taki zmęczony, trochę starszy.
Ja podchodzę do niego, ja mam ten podpis, także Ja podchodzę razem z Ukharu. Również Całą podejdę. grupą. Witam w banku Shantiri. Jak mogę wam pomóc? Dzień Ukharu dobry. i reszta przyszli odebrać wypłatę za zadanie. Mm, Tawerna. Tawerna Talangward. Czyli przyszedł jakiś przelew pieniężny do państwa, tak? Jaki był numer referencyjny do tego zadania? Nie znamy, nie słyszeliśmy przynajmniej żadnego numeru referencyjnego. Czy ja mogę sobie przypomnieć, czy na tej kartce, która była wywieszona, by cokolwiek, czy gdzieś Krystyna mówiła o jakimś numerze referencyjnym? Nie, absolutnie. O E, Boże. Prawdę, Ale- prawdę mówiąc, dobry człowieku, po raz pierwszy jesteśmy w banku. A, czyli nie macie u nas w naszych papierach kompletnie. No to tak, dobrze. Zatem trzeba będzie założyć wasze konto. Założyć co? U nas będą deponowane pana pieniądze. Co będą robione? Składowane pieniądze. O, No dobrze, no to proszę wypełnić te dokumenty i zaraz zobaczymy, co da się zrobić. A Jakby ciebie... ja mam jeszcze pytanie, to działa tylko w tym banku, czy No jak właśnie. do innych? Nie, zaczęliśmy działać tak naprawdę od jakiegoś czasu na całym Talanie. Można nas znaleźć w Co? większych głównych miastach. Zarówno w Ale srebrnych miastach, zarówno w Imperium Gryfa, zarówno w wielu wolnych miastach. No, jeszcze trzeba w Grimheimie porozmawiać na ten temat, ale to wszystko da załatwić. No i w Heresz nas nie ma, bo tam jest raczej ciężko. Ja tu nie rozumiem zupełnie. Jeśli położę tutaj pieniądze, to jak te pieniądze będą gdzie indziej? Czy ja będę musiał czekać, żeby je przywieźli? Ukharu Nie, uważa, że my mamy magia. wszystko. A jeszcze jedno pytanie, a w Airolanie też zamierzacie się otworzyć, czy... No tak, pracujemy nad tym. Na razie mamy tutaj blask. A w Ranarze? Wolelibyśmy nie. Ukharu kiedyś to zmieni. Ja nawet nie będę pytał, bo myślę, że już znam odpowiedź. W każdym bądź razie, jak długo zajęłoby nam utworzenie tego konta? A to dosłownie parę minutek, trzeba po prostu poczekać. Ja to wszystko wypełnię, wrzucę to w dane, a potem wir magii i zobaczymy, jaką odpowiedź otrzymamy. Rozumiem, że on nam dał jakieś papiery, tak? Czy wystawił na Tak, ten... on wam podaje takie 4 pergaminy, na których musicie wpisać wszystkie swoje dane. Jakiś węgielek? O, Asho. Co? Co, Nel? Jakiś węgiel? Do No właśnie, tego? czasej do pisania. Dostajecie pióro z kalamarzem. Wow! Ale pióro do zwrotu. No dobra, musicie wypełnić. Jest imię, nazwisko, data urodzenia, pochodzenie. I możecie ustawić swój personalny kod. Ukharu, czy potrzebujesz pomocy z wypełnieniem tego? Kod musi zawierać co najmniej 9 znaków, z czego musi zaczynać się z jednej dużej litery i jednego numeru. Wypełniam papiery, tylko czy tam są jakieś takie małym druczkiem rzeczy napisane przypadkiem? Czy coś w tym stylu? Musicie wpisać, kto odziedziczy po was majątek w przypadku zgonu. Mhm. No dobra, to ja się Okej. biorę za wypełnianie. Ukharu jest skupiony chyba jak nigdy w życiu jeszcze. Czy musimy powiedzieć, kogo wpisujemy?
Możecie napisać na własnym kanale u nas na Discordzie, Okej. kogo wpisujecie. Nie musicie tego mówić na głos. Dobrze. Hasło tak samo? Hasło też. Przepraszam bardzo, ja mam jeszcze jedno pytanie. Czy któreś z tych danych mogą potem być do zmiany? Tak, jak najbardziej. Wystarczy się skontaktować z jakąkolwiek placówką i powiedzieć o swoim numerze referencyjnym. Okej, dziękuję. Wszystkie zmiany nazwiska przez zawieranie małżeństw rodowych zmiane, bo potem są tylko i wyłącznie problemy. Działamy od niedawna, ale jak na razie zdobywamy klientów jeden za drugim. Nie ma co trzymać własnych pieniędzy pod poduszką albo zakopanych na polu. Najlepiej zostawić je z nami w banku Shantiri. Oddaję swój papier już podpisany. Ja też oddaję. Po prostu zaszokowany naborem informacji, które do mnie przybywają w tym momencie. Haru nie przeczytał, tylko podpisał się tam, gdzie widział, że reszta się podpisuje. Ale wypełnił wszystkie informacje. Chociaż wypełniam wszędzie, uzupełniam każde miejsce. No i ustawiam sobie też swój ten numer. No to wpisz na swoim kanale. Okej. Oddajesz to i pan z Zalady mówi, no niestety wpisał pan złą kombinację do hasła, bo to nie mogą być tylko i wyłącznie liczby. Nawet tu Haru ustawił dobre hasło. Poproszę jeszcze raz. A to ze względu na zmianę będzie potrzebne wypełnienie od nowa formularza. Przez to przez to z pierwszej transakcji będzie potrącone 5 sztuk złota. Jest to magiczny papier. A nie mógłbym dopisać po prostu jednej litery Nie. do końca? Nie. Mhm. No cóż, mam nadzieję, że dobrze spożytkujecie te monety. Ale widzę, że tutaj u dwóch panów wszystko się zgadza. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Oczywiście wszystko potem da się zmienić, ale otrzymujesz dodatkowy pergamin. Wpisz jeszcze raz swoje hasło. Raz dla pewności czytam jeszcze raz, jakie są wymagania do hasła. Żeby zawierało 9 znaków, z czego musi być chociaż jeden znak z numerem i musi zaczynać się z dużej litery. Okej. Mężczyzna popala w środku jakąś fajkę. Jak Ale chciałbym się pach- rozejrzeć wokół. Pachnie bardzo herbacianie. Widzisz dziesiątki tak naprawdę szafeczek, szufladek. On jest cały tym przytłoczony. Jest jakieś tam zaplecze tego wszystkiego, ale nie wiadomo co tam jest, bo tam są takie mocne drzwi. On jest jedynym pracownikiem, na to wygląda. Słyszysz rozmowy jakieś na górze. I to rozumiem, że to jest człowiek, ten mężczyzna. Tak, tak, jak najbardziej. Osasek już. Już. Drogi panie, ale musi pan wpisać także imię i nazwisko osoby, na którą przeszłyby wszystkie skarby pana. I to ja przepisałem z poprzedniego. W sensie takie są jak na poprzednim. Nel wstaje, po czym oddaje dokument. Lloydzie, wpisz imię i nazwisko osoby. Okej. Niech Osasek wpiszą Haruaszowi. Raczej tym razem zrezygnuję.
Przednie są te hasła. O tą chodzi, tak? Tak, jak najbardziej. Okej. I zapadła w banku grobowa cisza. No, drodzy Państwo, troszeczkę szybciej, bo już będziemy zamykać. Chwila, ale zdążymy wypłacić. A zobaczymy, co nam wir magii odpowie. A czy... Sprawdzę jeszcze raz wasze wszystkie te... No, zgadza się tutaj. O, no, dobrze. I ja oczywiście haseł nie widziałem. Magiczny wirze, odpowiedz, czy wnioski zostaną zatwierdzone. Widzicie, jak pojawia się taki magiczny wir dosłownie? Wciąga te papiery i pokazuje się eteryczny obraz waszej czwórki. Taki jakby troszeczkę, nazwijmy to hologramami. Trochę wygląda jak duchy. Boicie się? 4 duchy nagle wasze pojawiają Małe się czy duże? waszej wielkości. Asekuracyjnie ręka na mieczu. Nie, to tylko wasze awatary. Nasze awatary. Awa co? Nie trzeba się tym kłopotać. Dobrze, wygląda na to, że wir magii zdecydował się... No jutro muszą państwo przyjść z rana. A dzisiaj się tego już nie da załatwić. Także zapraszam bardzo serdecznie jutro. Polecamy się na przyszłość. Najlepiej pieniądze nie zostawiać pod poduszką czy materacem, tylko zostawiać je u nas w banku Shantiri. Jak Karu chce zostawić, to nagle go wypraszają i mówią przyjdź jutro. Ja rozumiem cię, Ukaru, ale takie przepisy. W każdym bądź razie, czy miły pan mógłby określić, o której jutro się otwieracie? A nasza placówka otworzy się o godzinie około 10. Ukaru już jest na nogach od dobrych 5 godzin. O 10. Tak, ale my mamy tutaj bardzo ważne zadania. Czy ja mogę określić, która jest godzina? Jesteś wewnątrz budynku. Dobra. Nie masz takiej możliwości. Jak wyjdziesz na zewnątrz, to mogę ci powiedzieć. Tak, Ale jest na no i- pewno później. Ukaru wychodzi. Zaraz za Wjeżdżam tobą. to i wychodzę. Ja wychodzę za Ukaru. No, cóż. No i ja też wychodzę. Kinam głową na pożegnanie i też wychodzę. do zobaczenia, do widzenia, dobrej nocy. Do widzenia. Zachęcam wpaść do Tutti Rimi, bardzo dobre jedzenie. Dobra, wychodzicie i to jest moment, w którym zrobimy sobie cięcie. Także zapraszam wszystkich na następną część. Mam nadzieję, że miło się słucha. Siema.